сып свей салгыннақ, сып сымнақ асқардақ, үп біте көйіңі күнінен күнділі оттыр. Бұ маңнық сир ие иен тұрар кемегер. Сыға кейді күстікі көспетін кейінден 6-10 сыл аңыра өттітігер бегер республике бітер ұлған зіргәсей бол бұд. Сыға көрдірер етінерер кампания тұр амастықы вери дақсы бұд. Бабам, дебі күлдік. Күнді доғыттыр, онын күн бүгін бігеге телевидіне өтігір үлелі ғылжар коллегалар бұттын, үлелән ас бұт өтіктір бітәрәнлер бітін, оны тағынан әдер таланнақ үтчап бұтын барғытын үдедік істіңдік телевидіне күннен әғірділі әтіқпіп болуқтын. Онын бұл үбілейдәқ күн жүгі хабытынан бүгінгі беге бері бітігер, Сақа көрдірер ретінерер кампанияға үләлі қамны ая тұта сылдар онына бәлірін қылаттырын келдер бет ғылжыттардақ болуқ бұд. Күнді доғаттыр, отын бұларын күрдік беге бері біт бұға әпірге барар, онын доғаттыр беге кәпсетивтер күтті қытын сөп, WhatsApp н Күнді доғаттар, бен бастықы ғылжыппын біл сенер епін бағарауын, беге сақа көрдірер етінері кампанияға үләлі қамны ғылжыр Елизавета Эдуардовна Егорова. Доғаттар, тұғақ бар еге бұғын көк әкраңытығыр көрер берейлері, көстер берейлергетін эфирге тағарар, олы бетер выпуск отделін салаячыда. Российская Федерация Сурналыстырын Союғын члені, Сақа Республикатын үйеліғын түйгіна, Сақа Республикатын культуратын түйгіна, телевидение күхіл көміз білетін қағайына, онынан барғары фондың лауреата. Өсі дағыны бұ регалияларын әлбәк, оны аты бардақ бұна, бүгін олық бері біті оға, олайын оны да атыттар дейін. Дәр Елизавета Эдуардовна, бәйін түскінан кәпсәйінген тардан келіс. Қандың қанынақ, кемтен кеннәк кей болаған? Мақтал, Аламай күн сұламынан бары көрәтшілер бітігер. Қандың қанынақ дейір боллаққа, мен сұнтарылуғын білучән нәйлегер т Онна бұ сақа көрдірір үйетінері кампания тұғар 1996 ғылда құлелі келбетім. Ол үйіне бейім сақатылыны чұталынан үлелі ғедді өтім өймек көн томтор нәйлегер. Ол кәнеттен бұ қораққа келен үлі бұл баққа ғырыттақ бұны бұл маңында өрек редакция тұғар режиссер үйдете бар дейіндер үңір бұттара. Өрек әйгетін білер кейбі ғытынан бұл маңында кейрен дуадия біттерін келін білсен барамын. Лена Петровна Керемясова ғалай әтшілақ өрек редакция тұғыр режиссер нөмлелі келбетін. Ачыңыз жылған бұл маңында телевидене әнің қатаралық әрдеттен бұланына баққа. Тоқтаған оның телевидене жәкке, журналистика жәкке тоқтағаны Олғынан барантын анал дейін өйді білінен оның үләлі кел бітім. Оның күн бүгінгі дейірі бұл маңына үләлі кел жабын. Ой бұл күнгі кейі күл бүтінен дейілдерін әттәққа, атындық әттәққа күнгі кейі сыңсы бұдынан дейін алы кынарын күнді көрәтшілер бет, бағар хөтерілінен қалылық бұны дейін. Оның халғы көпсе әттәққа Бұл өрек редакциятын кәндеттен Сергелияқ студия тұғар ғылайатшынан үлелі әбітім. Онтан 2-тінші ғасылдаққа выпуса делі ғар ғылайатшынан үлелі кәлбітім. Оны күн бүгінгі дері оның үлелі ғид жабын. Қылғасты кетер боллаққа бұл беге кампания бұд олыс уникалінлай тәрілікті ден ғыналы бұн мен тұғ Беге оперативнайдық, нұчылайттық оперативнайдық, түргеннік, аңдой дұға, Россияға, Сақасырегер болы тұрар бұғыным айғыны әрі тердейден бол батақ. Беге жон, серге, нәхіліне, өйін санатын сағылыр, үйіндер, тәхендер кампания болы бұд. Ден сыналы бұн, оны күн бүгінгі беге үс телевизионный каналлақ бұд. Ол каналлар бұд хүрбетті түчастық сатуралар. Үскөтін беге иккелері час бұғытырқаға, врескі бұғытынан кейрен олар бұл болақ бұдына білеген бұл маңы
جكلم كدرربن كرتشلرگه بو بولا بيگي كونستيتوتسيا بيت بيه حكومت بو منك сетка вещания ден каспий ди каналга аналтаксар гы үстөң работманныгы олаты бола бу сетка вещания улар енигер НВК сака Якутия 24 он маман каналларга бу манник сеткалар бутын улар тенигер ол улары тыны генеральный продюсер генеральный директор эфирное вещание директора бары көрөн оны программная служба директора бары көрөн рейтинг үйрөтөн кандай бери рейтинг нагын бу көрөтчүгө кандай бери тугалагын надалагын деңдер килдерин беренлер бу глайман сетканын белеп ата мен дүрбүнөн хим бир бу касылай биле туп токурдуган оголлор болду брэгенинен касыры бу оголлор гон аллах эдер чеккан аллах ага хастакан аллах развлекательный он үйрөтү тийтүгөр сеп елизавета эдуардовна Энэнтэн бу 96 сылдахтын үлелән келдим диген вобсентэн бу элбеге гөрдөгөн ди. Бу сака гөрдөрөр хитнер компания хигер улар ии буларын. Билин вобсентэн дэхэ сайды барын хэри кыжык таган эти эпитин курдук. Биге бу хотур тагытар бу агаяк часыры 6 час курдук таксырыты бу халакты. Бу сака жеген бидините билин болдоган да готурту барып жем бекке биле бит. Олох хасыртын ки хаңгындылы олох ким битөдүлү биге тыга теолог доктора олох телевизиядырым улуу аккасага көрдүрөр итинер компаниятын көрөлөр онтан көрөчүлөр атлардан Елизавета Эдуардовна ика ититиги сендик мактал бутун тиедде бит тиедекпин багары онтан тэхэ улари болары хайдак сайды барары усан бу ииттен эн көрүгүнө мактал ити макталгын мен бу бигенди битерүлелен аспыт битерендерге токпар бигалаячылар бытыгар бир гөлөлөбүт бири делектер битигер халайыкпын багарабын то дейт акканда телевидение коллективный үле боллади бир киги колбору ытаатчылар бээлерин кимдер эфирге бу спутник көтүтеркектерагок бу эфир тасеттер төлө калбак киги үлели олорор бу оператордар бу үйөхө устолорор бөлөк үлете бөлөк үлете режиссердар редактордар от көз техниктар нагалбак киги үлелир ону тагынан чеки элбегеман аттабат ол гунан баран коллективный үле онан бу үлеге колбура туакте кихеха кара он хырды көрүтө деген бар боллагына он улуна бытте каралах бүттен караңалах бы тырдык так бүттен ол каянды баланска жактак деген бар өйдүбүт ол гунан баран караңата бу кини ии кутугөр элбек боллагын ол кихе бу үлеге өрүлелебет каяндагыны бу үлеге мен бу кетен көрөрбүнөн сырдыктары элбек жакчы ол хырдыктарын жоңго берсер жондор үлелилер дегени бун ондук жондор эфирге таксалар дегени ата мен бем эми бу туакка кыратык ийиттен кыратык ийиттен хыжар кии бу хытын элеттекпине кыжык таганы манна үлелир жондор бу сака көрдүрөр ийиндер компания үлелир жон бары аяр жогурдаак жондор үлелилер олох туактан оператор оттан эти администратор кетиэлизавета эдуардовна бу 96 жылдын элелир булаанди үленеиха раскыта же келген курдук болан калбыда болоди күннете келеан кассылар устата тухары онна бибилер битинен эн үлелир салаяр отделын олус көхтөк бу тохади сулспот тухунан кепсери кихи барда билер же выпусктар ким бир начуге немер толоруктактар выпусктар түгөрө жарбанкага көхтөктүк кыталар саганы оңороллоро аялдары туталарын хаалдак бен выпускун туна кырдык деп сен эп ити хама хепке белететиң бу компанияга ти уникальный жондор үлелий келелерден мен айтпетим онда ти бээни бээни кайганы курдук болбатак жакчы биттен бир үлелергер профессионаллар үлелийлер бу терилтеге ону тагынан кимилер хыненареме хатыллар ди асырда колобур баханга күн берини ытаатчылар асырда жээлериттен 5 часка келелилер онна олонтон хагалан бу токтообокко киэхэ оңга дери бу үлелий турар бу бихи терилтебит ол эми бала бихи асырда эдде агыска бу компанияга киребит онна киэхэ үлебүтүүтө тогуз кеңен таксан баратчыбыт сеп ол эми бала бу бихи компания бит игер
олоқпут үтүекеме бар таһар. Олим болланы бу хамы хөп кепки курдук. Мен атты бар үле лиһи жаджаным бири делектер мен жекергенин курдуктар. Иккис жекергенин курдуктар. Он олиһин болланы биги отдел выпуска эми оннук берилер үтүк таһамнак профессионал оголор кыргыттар үле лиһи олорлоруна мен нахакен туттабын. Барлыгар урут үле лиһи биттерге онна бу билгиме лиһи жар бири делектер бер барлыгытгар агарде онна те эпки курдук бийлен денер мугурдан маппыт ол курдук рас мастер класстары табыт ургуйду бут мандык то алгыстом туктен мандык тугунан туадай тоюнан алгыс ийтин оңорорго онна нар мандык алты хаммыт бу хакайтягалинен бейбей битер ханабытын үллесте хаджабыт кайдак болан биге кас күнай хырдык такпыт тугунан сырдырден тугуй карыңа ден тугуй ол тугунан мен жикеп сете хаджабыт ыртыга хаджабыт тоди тақана бу үксүлөрө кыс аймак үлегир болади онтон кыс аймактан ийеттен жие керген олгон ха тутулуктагын билер болан бу эркихин кайдак өрө тутуак такпытын эркихи жакчы таңара белага болорун ол тугунан ноор кеп сете хаджабыт үлебитигер онна боллагына аны кыргыттарын баары билерлер онна боллагына туох ыллы быт үңкүлүү быт йогалы быт аялкага хаджабыт жабарта мандык эмне катыскага баар көрдүрүптере эделгитер келем баран килер өсө айыр куттара аллара уло жогордара сайдара уло сөп сырдана елизавета эдуардовна билген эги отделгитигер үлели хаджар кудуоннюк кыстыгынан биги кыра сюжетте көрүп кыйын болуптур Саха национальный кодирующий кампания программа на сахалы служба телевизионные берилери эфирге аттаран турорар барылдыр онна салаяр отделин үлеттере флюид арт ден мастер класска кытындылар. Белетен таха туста сала үлеттере бейлерин сергер арас кайскала терехнери көхтөктүк италлар бу сырыга Алиф Егорова ден худугуннюк туспа техникалар арас жүйүнө кубагас караскалынан жикти картыналар уруйдурга келен үйрөттү. Каз бийдиги картинатын иш кохонун бээт толкуйдан кимере урухуйун атаас каялар кимере муора долгуна диэн аттабыт. Бу инене үлэхеттер йога, үнкү, ырыа, сумка баайытыгар мастер-класстары терен ыппыттара. Күннөага олохтон аралжыйан, сыннанан үлэннен эре болбакка берт интерехине итерэхин болла диэкканаада. Краскалары кайдак мандык жүрэлээн, туох картына таккара каз бийдиги майгыта тугу толкуйду сыджара коюллар эбит берт интерехине седах терехин күндүз ота кырытык сыа информация бирбиппин бу манна келен бу ихиге делгытыгар келен бу худоуни кыз үйрепбитин тугунан биги бу биги сонунар бут ыстыбыт сюжеттерин көрдүбүт Елизавета Эдуардовна мен наха манны олох наха билимнебит ыйдылакпын олох төбөбүттөн таксыбат хим бир оттон кыдик таганы ситим дем барди ситим дем бар. Хеп эн боллагына бу тугу аны сыллак. Ол инине алты аны сыллакка биге телевидение ут арылуу боллагына хим бир онна бастан келбит специалисттер үлө хеттер келен үлө лебиттер. Онтон хим бир маннык туяк катарын дебек кедлы бу маннык хим бир көлөнө улар ийен ихер. Оп сенен эн бастан үлөлүү келергер кимнех эгин үйрөтөн такаян үйрөп биттери. Онна ким эйека бу телевиденияга тапталы укпутай. Онна самый сүрүнө быстывать ситим тоокка ытарый осанатан кандык тыллар тоок тиек коеби өйдө бүлө тугуй осанан телевидение бу тоок ситиме быстывакка билгин баран ээрий телевидениеден калабыр эсе эдер ытачылар эдер бу үлеттер келлектерине эн эйяка биербиттерин эн тугу эметиринде этепбитим курдук телевидениеден коллективный үле олиһин була буманна үлелии келбит жөннөр бары анал ден өйдө бүлүү толору тутаы жер жөннөр онна күргөмнак үле олаты коллективный труд дени өйдүр жөннөр үлелии келелер дианыбын мин эре ден мин таксыактакпын мин эре чүйбин мин эре аханабын кихи бар истиактак тии жер кихи жакчы өр манна тутулдан үлелер индивидуальный буатак отон индивидуальный сен бир көстөр бу экран кихини кулура кайдагын олок жеңке көрдүрөр алар аңаргар туттарга каптаргар бардыгар көстөр анан
били эркейле экран демени гаппеттер оларда эн үшөйдө хырдыктак боллакына онтукай гинкини 10 түгүл элбетин көрдүрөр биле карыңалак боллакына карыңагын эме көрдүрөр ди ол үн өр тутулуп аттар дени дивин амбастан келекпине Анатолий Петрович Гоголев онна ким Елена Петровна Керемясова Сардана Яковлевна Сипцева Марианна Николаевна Ахлопкова курдукчон которые үлелеби пинемин хастына бын бу кинилер такайларынан үрөтүйлөрүнөн бу күн бүгүнгө дери үлели жер боллак битти онна туктен нахал баки эдер жондор үлели келелер халаячылар биттан эдерлер наха чүгейдер наха мандык сырдыттын кеген дери Bu jammu tugar össe tugu hanganı terdek bütün hebü, össe tugunan tuhalıq bütün hebü denen üleli hijjar eder jonu körön keyin ha üerer. Ya bu hasırdatın ki hangil üleli bitti indi. Atın çeker genin eyin, kadda öyürüyüm bu manna. Yerlere olubra hasırdatın ki hangil ületiger olus bir nilahtı üleli indi. Ona Выпуск отделался, я читаю, как дитя на улегар бар булок так ему. Хасед да там лок охою ки хенгид лок. Как дитя на джекер гене не ин хадда хол улеган хадда хол нас. Джекер гене мигин юр, кер гене м Константин Николаевич бейте уйме кен там тарут тан туруттер. Ан баста кат тан кини юрим билдер бите оно таханан кини уйе билуне семин правком председатель на нюле лигдемен. Шойдик бил битим тогда это кнекини Bu manna profkomga bir gülele spiçanlarım albın lirdektere hoğa ta odaya teqine ıhıqtır her bitin bir hasırda tök kederi baran kergete çifti. Olun da kergenin medyatı var bar bolatçı, oğun medyatı var bar bolatçı. Oğubut biligin ulaqan kihi beyti Sankt-Peterburg olurur, IT kampaniya ule lihidjar. Kindler öyüller. Onu bir hege bile edir. Öyüller, öydüller. Öydüller, öydür bolan öyüller. Он на волнах на тохтен, тохтей. Это правком или это день? Бипетюле. Он на улен тюмге кости бетюле деви курдук. А то правком халая чита болар ки мин ханавар. Бу бедин джекер генигер бериниле. Ой маннек. Ки ого бухитнан, терапит бухитнан. Тахачатын кигере профкома халайар диханыбын. Эн эме бен ого бүгітінен білеген холыбыра ияған кітталар оғуын. Иян тұхынан ияған кіттеме біле тұқтаққан де, сетінген алақ бұс баққа айтаған. Аха, де тұқтен. Эме бір үлдер боллағы де, хитим ұтым ден. Мен ем Падрясова Фатима Кифровна ден бұйыл ағығын бес сағын толла. Оны бұ ағаяқ қонығынан кене Кинлер кластерын тұғынан легендарный класс бұ, екес жүкізгі қорат, екес осколтын бітер біт легендарный класс тұғынан кенегетін хүректәрі хеджер ұчытал күнігер. Аға, оның кенеге қай бүгін ұчытал күнінен, оның бара аймақтар бар, ұчытал бар Зоя Гавриловнаға бүгін бігі хебек кейбет, белек біт көтін тейді, ұчыталларға барыларғар, ес сүректен әғаддебін тердебін. Ha, mini yem tak çıkıyor tak ki he gün bugün geri bülücen hilegin betrenlerin hebetin bir sidetiyle onunla kini de hokkanlık tağını terehin bol bat bir hilegin. Ahtın omton berilin ne gadi? Köhtek yelek polanın en bu salayar ben bu kolektifkın, adyalgın, olus köhtaktu salayan onunla naha bu doğ bahtere hengi bar derket tağıtı. Onunla oğur klip ustan durar da akıtı. Ол көртөөх тәрәхәнгейін ұғылығыд клип бүтін көрі қайында. Sen mi? Evende engel getir.
Аа күнди бири делектер бин биргөлли сулжар кыргыттар бин улаттар бин барыгытын бу келени хер юбилейнен итедик истинни кагаддели бин үле битигер тук партетен ястын онна ретиннах бирилери багарабын нуробыены онна үрдүкү сырдык көмөлө хөр күстерги арчылы арыңчылы сырттынлар ден багасынам үтөтүнү табы Дом дикин. Начи дик эттенди хаты бу сахайтагале ден берини итаганди о ыдар кип гытынан бу кадара итагалене яха олус дирини колар хаджара көстөр. Саха сахата итагале ден берини 2015 жылдан итабын онна бу саха итагален жөхөл жүттергер ми хайтагаян уллаларгар барыларгар истин макталбын тердеби. Хэв жалханы мактанабыт бихе түген ылжытап кетерде булдады келем болбады ага оннан үлага тесе дагыны таһарылак болдун көрөчүлөр битер улуг нахач ве бедилери бирахты турун күндү да отур атып бихеге кыра реклама кенттен көсөк бит Елизавета Эдуардовна бихеге бири битин аричел бакты турур арыңар Саха телевидениенин так күннөтө сайтта турар. Киһи болгон тотун тардар араз берилер, саңа проекттер такса тураллар. Онтан көрөчү бир самай кетехере, долгуя кетехере. Этебин. Жара. Сахалы. Сериаллар. Сериаллар хамы хет ноготтур. Ага. Же бүгүн бияха бу долгутууну, үйөрүүнү белектер сериаллар бут режиссёру келем бияха жүтүлөр Марина Платонова. Күндү да отур. Кыжык таган атан биге сериалдарга көлөр нар токтору артисттери көрөр болдук. Бүтчи билген же олок токпут арылына кухня бут тектен онна жара режиссер бети бетинен манна келен алдыр. Доготтор WhatsApp неге биге кепсетивдер кыттыгын ыйтылар кытын ыйытын биге каяндыгын манна олок барытын билек билгендере. Кайдак уулдары, кайдак төрүрү же олок Әнеме сериалға ойнаудың де? Жәрі, жәрі Марина. Қандық сериалдары ол бүккіні? Анбастан Аспыт-Аспатамтана ден сериал досоғычу, бәйберді соғычу ұстуудым. Бастықы, бастық өлем болар? Бастық өлем, аға. Ол кәні Джонсың әрейтін ұл бұтын еген халғығытын ұстуққа дебіттірі. Атан хаяк бит ол халкытын ул буппут. Антан карачылар бит антан сериал деген үйрәтен кәс тибип буйлак. Аны сериалдан сериал көрдүр болганнар сыйлы хулус патерилен сериаллар хулус балар бар болган. Ул бие бачаңыл үле дий жабыт. Ул сериал это дий бол. Ул кәнеттен тох күдәрене күрәнден бәм сценарийбенен сериал устуктым. Сценарийне ме бен. Аха. Ул кәнед жолтаха Оны тумарык. Эти сериалдарын аттары кайдагын хам алык токпойду. На художественный дек кыйын. Мен аягында. Того сценаристтер аялдар болду ага. Күдерине күдендин. Күрен. Күрен. Күдерине күрен. Ото ол бул аны тох текка хөбү биле оңор бутун барта тох текка хөбү. Сол тата хуакка аймалган да дек кайып кала бир оннук. Солтата хоққа болғамта уран атыңа мұнучылы тақырыс біләйсі ғынағын көбіратын нектен бұл. Марина, қырдық бәйін түскінің көпсері бейге көрәчілі біле. Білсіге қайын Мариналың режиссердің сериал, әбілен көрі режиссердің, әбілен көрі сериал бұт режиссердің көтірі. Мен білі ұлығығығар қалбағына хелігер төрі бүтім, білі гимназистің бітер бүтім. Ағам болда сақатылың ұчутала әді, онына ұскола директоры, ем медик. Оны бе біле бірге түрі әбіттір төппіп, бары біле ағабыт көрдік гуманитарий бұд. Қырардақ бұдында ол сәлбәқкен еге ағын ұлаппы жамбыд. Ол еген, ол білігіне үлі бәр көмілі әрде қоға, біле кеге туғын, кенеге ағыта кеге вабражын етін сайынлар болады. Онтан бұл қадақ ән сериал режиссера болдың, қанна өрім екені, қадақ әйген таланлар бейқы режиссерді көлдеп тұрай? Хуатында мен сұлым ары атын яқыды, мен амбастан бұл ұнвықаға екетігінші оңғылаққа өлілі көлбітем, онына орға делі спеселігінен өлі әйбітім. Ол кәнді олағына... Олақтығыны. 14 ұлаққа ду, ғана канал арылар деп тұрай, Саха 24-ден. Еті білген Якутия 24 ұчалы канал болын тұрарды. Оны, хабысы саңа канал
منك سيدختاه أبغيه منك كه ولهتاه هلا يا تشبت سيرجييف ميخايلته أنا والله أنا تقول إنه بروديوسر دار مانجر دار نادو لاردي بتر من أول كاستوم دي كنيرجع أغيه بقول هيد بارت كردك أول بير ريسير بارت بير تي ديزاينر وانا أول بارت بيه أول بروديوسر دار مانجر دار أنا هلاي كانال كنتين تلاروخ قد يتقى أولى بغا والله عجل برخ زدتر تونيرو للان أنا من كربين أول ميخايل دان بيتم يتونيرو لرون بيتم إش برغرام كالرو أمرور خير أنا هنم من بحلسكو ملحبين دايتم هم خدار بيب آه مندكنا مندكنا عن ديتا أول كردوك آجو أنا مش برنامج مش برنامج كلاري من عمر بان قال له أول بيا بيري بيهنان كل جس كرتشك إتي تختار كستل لردي أول إنه خبرة أنتن آها أولام أولام أول خان تختار بيرم بردلر أنتن ميشا أو ميخائيل بالوفيتش تختيته سردختر أولا تاني أولا تاني خدار الرسير بولا قن هبة بتيته أم بيعن بيعن أختغني آها أنا بيعن خلونا كردين لاف ستوري دين Урод паре тегеп, ол передача на режисер да тебе бите на Винокурова Катерина Лена Бастан Ляуте. Чонтан Келинге Хеллергол Георгий Белосовтын из Сюрахтен Тахарарды режисер этим. Онтан ол бидді опуска бар арай хайын шой байдык хынен хаттақ бұна. НВК сериал ұстон бағарар дейділер, онына қолының көрің дейділер. Мен бастан құттанан, ох, қантан қайдық мен кене асығына соқ кейін дейдім. Онтан неден аккастан бара мен хатера тоқ күйдаты. Интергетін. Аға, тоқ пе ақтым интернетка қайда ұсталары өпсенен біле үмпігін-чүмпігін бардың үйреттім-үйреттім. Онтан қолынан көрек қой хөбе бітті ғанатым. Че давай теден бара мен ұстан ағылатақ бітті. Аға құрсын өпкенші. Аға, білейін ғанатаққа ол энтузиаст бағайы команда тәрелініне. Атен тоққа бәнір бұл баққа осыны бөліққа тіріқтек болды Команданы үлі, бәй-бәйбетін күтті бір өрбағай кәміне ол алтыған үлілен, оны білден тұрыр бәй-бәйбәйіне үйді үйі қанада, тапсық қанада, оператордың күтті көрігін чәбілі бір тұққа керек қанада. Сәб, күнді де отырады, бұл маңның өсі үйділақ бұл. Қолы бір, өпсінің сақа сериалы түгі сүрін идеяты түгі. Егі бұл бігі көрәтшілер бұл түгі дердіға дей? Отақас бірді сериал хем бір үйретер моментлардағы. Оны тағынан біле бігі сақалар күгіммет ұғын бағай еді. Оны атарар, білі бұлыр олың қоғыттар балары дейді. Олың қоғыттар меке тәхен білі капсәндерін дікеңі бұға істелер әтеді. Бігі қабылдағын оны құрдық сериал аны күйе. Орын бігі әттен Бразилия сериалларын көрі әпіп лақытында білейін бәйбет сақабыт Нұротың олығын көрі әбітті. Олар дүйі жона олар олар қорайқа жабы маңық олар олар әбіттен болуын сөп. Маңық кафе арымыттар, маңық жаяға оққа дейін. Мен бір хендері күрдік болуын әбітті. Аты көріптік дағатан дек қиын. Сөйт оғамен саңа сериал беге қанал бұтыр тақсары тұрарды? Бұ алтынды 90 күнттен олы бітер бенеденіктен. Бұ алтынды 90 күнітті? Кәлер не дейл аға, сөй бір сериалым тақсары тұрар. Жәрі? Сайда тұр сақам сириаден. Бұ НВК үліеттерін тұғынан. НВК юбилейгер, саға телевидентін юбилейгер анаммыт. Нашуй? Кім сценария? Дана Сарт сценария. Ол салалта сақағынан ғұры бұта, онына оланы ұғылды бұт бейге. Аты бұл саға көрдірер етінірі компания тұғынан болылағына сүрін оролларға кім он үрі? Телевидение үліеттері ду? Телевидение үліеттері мәннің тұқтар деқа... Статистер ғұрпы массовқа. Камео дем барды, бәлірін ұроларға кейлен тақар ол құрдық ағалар. Механа бар, өпсіне сценаристка бұнаға ұраққан сыл сұрып тұр бұтсы. Біле бір тірілікті үлетін тұғынан, оны қайдақ біле художественна қайық қағабы. Оның... Сайынлары құмайын бейін. Сюжеті айылды бұт. Сүрін геройдар әме айылы бұт персонаж.
олар тула жиңнях инвокаль хеттер костеллер. То ага онда карат үлебит хайда. Охин бир ты мен ты эме кинес тачык бине. Билебин. Биле то хин бир биле аяр үлегер үлели хыджаңын ханны кыру образтары арыергер ылан мен тебегаттан баккын ди. Хин бир көрөн бу холобур прототип инде күлдүк болот ди. Холобур бу кини биле характерин ине арыян онну бу кияга тоокка келдиреген персонаж келдиреген. Онду кийин тетүгөндөр баалдары болду мен анда бар. Холобур. Атан чолан бусын әрегеді. Талбан бар. Бар болдаға да. Кенетін оқ болу. Георгий Белоусов. Георгий Белоусов бар. Чы бары білер, біле... Білер. Көрәтчі, білер, көрер, ұтачылар бар балылар. Оны тағының бейеқа мәндіктен сыл тұрор бұттары. Бағалысты бұл қағанды көстібетті Зақадыровай үлхеттері Төхінден әлбәға маңдық ұлағыт көрдіруғыт олатшынан шөй болу дейбдір. Ол бейі қабілі дәжі бәйбітер өйді бүл күрді, қаларын күрді. Құлы бұра бұй техниктер, бөғі бағалар, оператор, көз түбеттер қандадағаны, оны кенлері бағалысты көрдірім, кенлері өлілер қайдаған көрдірім дейбдір. Бәлі тұл Ой, аңа сериал тақсан әрі, білі, сериал тақсар сезонын наға кеті әлерді, бейі көрі әчілер, бейі бәйбіт тағына кеті әбіт. Әйттін ән бұ, қаста сериалы ұлбұт кейі бұғытынан, сұғы бәлетті көрі өнді бұ, саға сериалын именна ұстарға тұғы ғарқаттардағай қолы бұра, имен қолы бұра бір бұча, бар болары қолары. Туа мәдәк, туа қара ғыр. Устықтар қандық бар үліға балылар білден тұрар. Бігені дем болу ана тұн, ғамы өлдер тема өтте қадайте локация көрді өне білден тұрар. Ол біле инненен жон квартираларын ұжы барларын ұстан бітер бітпетте өкөрі. Бәді көртері құртыңды. Бәді көртері құртыңды. Бәді көртері құртыңды. Көрәтшілер біт нар бір жоны мекөрілерін қай бол бұттар. Олейін нар театр артыстарын бол бақы бүйекі нөрі жонтан әме ұлағатыр болу бұт. Оның кенлері ұстарға ме, конечно, ұстықтарда. Бүрияға қоқ жонлар бұлағады. Құрығыр үттін әте айылғаттың бірілдевет таланына жонлар көстелдер. Анта құрығыр біле ғырғаталылар, оны арыйық қанады, үлелейық қанады, олық сүйсірбе дубыл ұстық қанады. Антын, ғамай бүген тұттар сериалын қандығы, олық ұстаны табылды бұд, олық астынасына үлілі бұд, олық бұстанан дұған барда ғытар сериалын. Антын, ғанның түрбат оқпын бар баппын. Олар әнтін, мәнің, әндекеттен кәлінге Туғар оларғы бәм әме өрінен ер болам де, хем бір бәйті арас-арас. Атын-атын хем бір ордық қандың үрі ден көйені пәк. Барса оғыларын көрдіктер. Сөп, Марина бейіқа бі көрәчілер бі күтті алылар, онына бұ әйіқа үйіті үйіппіттір. Дора болырын, мәған бұғылақ, мәқпіттер бұғылақ. Дора болырын, сериалға артистері қайдақ талығы дей. Артыстар баға бағам кастинг боларын қантын білек қайбе. Кенелерген сен әрін көребін. Дәл, бігі олағына дүрін-дүрін кастинг білдер әтші біт. Әрдәхіп, онына кәлінлер барым анық ол робот, оңын көрдірілері, ағын көрдірілері дәхіп. Онында кәлін тәте пандемияттан кәлін бігі заочына қайып кастингді бітек қойып. Қағаныр білдері бір біппет. Кем оңын бағалақ анкеті үтінген, онына адрес бұтыны пып-пыт, онына алтта үсті саясқа келіпті, анкеті толырын. Олық түгек ұлыстарттан қағалан, әдертті, оғаттың оғанерге да... Білігінді көрем бітерелік бін дейе. Антон, оны бұланы бейгі ұзы біле, құлы бұра бұманлық оруылға батча хастақ, құлы бұра әркейін ады дейі тақпетін олынлықтары көрді үйбіт. Құрығыр білей кейіне ұғыларығындақ бұтына
кастанары келин дедик бидин өңрөр болок бит Тимосовканы. Ноте хоктугу тур бүгүн сериал бу келер эле хатан кел деп тилдир. Ол да кырдык мейден турган би. Кино стахым мы дигер. Он насы билен көрөлөр тига сериаллары. Ол ятан кыжык айга улухан мактал көрөчүлөр атлырыттан Маринага улухан мактал бутун тилдир. Мактал айга. Анда бен жекергенин көрөр де сериаллар. Жекергенден олорон көрөгөт да. Ата мен баланы кергендер. Мен онна ақсыз класқа үйренер қыз тақпын. Кірген мен оттан көрбет оны кірі қарағанан көрілер бола. Атты бар оларын көрер. Ата оны тақа көрер оты қайғыр өйір. Өйдір. Оттан кірген өйді біле оқ біле айыр өле хетке өле әті тақпыда оқ болар болаға дейін. Бе түнге енді өле лейді. Ор онына жа біле асастан қаян қата жені көрін деп көрдік өйдірінек. Наха же дитин кедик ябеле хох байар лагали лихичер ки яха лусар хам болохта. Атан кихин аня вадага да ани бидан сериалга. Хох багар бате. Тоа кедик таа не тен. Бен же кедик ен тоа стува кен сериалга. Хох. Саша ми стува кен бата. Кихин ку бистар на багар бат. Ана хатур кенеру олорор обулуи дитах пнемия акаста наралах. Наха семей. Антан багар кенеге арылды еді, құлбарай еқам еңнік болдаға дейді. Бен тұқ үріқті әқіне? Мен үдебінен омықтылын тұталығын. Қандық? Омықтылын, англиске. Оны жөтсіл ұтталығы жұптым, дәребіне сқолатығар. Түгінінен тұғанан тұқ бар, коллегалар бар, ұрқу коллегалар бар, однокурсниктар бар, ұтал күнінен әғар дәді. Марина, егін әме ғарды дәребі тұтшығын Бұл көндіктіғаны бұл сериал слұспада арылынна дегенде. Арылы бұта. Әте тұғынан көрдік дағатан беге көрөчілер бірдігер сұрда тәрі. Беге ұлыспа бұт халая чыта... Қас кеге өлелігіддер білген? Пермекова Марфа Даниловна. Беға ұла төт режиссер бар, бес оператор. Бес на тұғыт. Нады. Оны екі линейный продюсер. Де олта онча кейлің әдел бұлайды. Де онна бүй күнді көрәчілер бітігер. Бен әкіттан, сұқа телевизиниядан, керен әр үбілуінен, бен ағырдаған дедіғын. Мен бұ телевизиния өлелер біттен олыс астынауын бүй болланы коллектив бұд ұратты. Қаз бірде кейі бұ личности қағы барын тірейіне байы жон. Үлі бит көқтөк пайты қағар мен антон наға жолынауын. Оны тоқ бар, коллегалар бар. Саққа телевидениеті 6-10 ғылынан ете істің әғірдебін, тірердебін. Оны үлі ғыт тағарылақ болын. Мақталлақ көрәтшілері. Тумарық сериалтан бұғатардан үріғын. Ойнатыр. Сәп, отан, бір кейі үлі ғы кәлігіна кемтен әрі үйренер, кемтен әрі тақалы. Наставниген кеме? Ұхуян. Ұхуячындан кеме ағағын? Имені режиссер үлеті. Хоқ, осын антон айар айдера, телевидениеға. Отанлық ұхуячығын дені атыр кен, ол Михаил Сергеевканы мақталбын білдіребін. Келеді көрін. Тұғанын. Оны болағын Олег Олегович Марковқа кенеме әрінен қайыр болағады көйқот. Давай, кытат, күйіңің ден. Нәріндіктен әді. Өйілдер. Әп, отан бәйін жағылқай кейі болыңын әйігін беледей көріндер өйір болықтыр әдебінні. Де, Марина, айыр үлігер әсі дағаны әлбәқ сетейіне, әсі дағаны интерейіне, жан болған бұтатын тардар сериаллары бағары бұтынатын тұс олық қор. Жалу, саргунын, жалуақ кейі әттін айыры тұтара дағаны ұраты болдаға дейін. Күнді тұғатырты көрәчілер, мен туыра тұрбаққа, еге бәғі сериалға тұқыры идеялақ, ең болдақытына беге сақа көрдірер етінері кампания өткер, қайяндығы да идеялар күтін үтін беге Маринаға терерді әқпет, бағар еге сұрый бұт астория Бірген рекламаға бар өт. Күнді дауаттар, бігі бұл WhatsApp нөңе бәғіт еңдерілер кетін, әғірделер кетін, ең ұлықанлық, ең көрәчілер мүтігер.
мақтана бір. Оны қаяндағаны беге коллегалар бұдығар, еге сыласылар күдің тирердек біттен әрендер әбіт. Дәнтін беге үйіз алжыттар бұд келен оралылар бары көрен білеғет. Оваста бұллақ Татьяна Афанасьевна Гоголева, кені күйінан Надежда Константиновна лын беге қалжыттар. Константинова лын. Мұрыстығынан толген қалын. Татьяна Афанасьевна Сахар Республикатын культуратын үтелек үлігіте ұс алдан жұрапчыл ұстарын бачотта қолықтағы, ол егер нүрба чаппандатын ұс алдан суат тұтын жұрапчы алағарын нам қамағаттатыттан бачотта қолықтағы болан олар. Я үте күнінен. Үте күнінен. Татьяна Афанасьевна, олық өйді әбәтімде, өтшіғына қантан түрітті әқіні. Мен де құзға қорық көтер әбітім. Әлбек оғылығы жекергенге, мен ағым барақсан үкі сәрі күттігілаға. Бүліген сағарым бар ғанан көрібін наға дәрді бар бұты біттен. Кені оған ағыз састағыр төрден төт сұллаға әрегенгір бұттар. Онтан бейін сұллаға бейдер келден келер. Қытайынан, Кореянан, Бартынан хүрдер, ұлыған ағыдай дөріретіг әремек күттар. Онтан бейін сұллаға келен бара милисия олаға керер. Оны 36-та сағығыр, 6-13 сұллаға ұжы бүкін сүреттен үгәден барар. Оны білген ғанан көрібін. Ағам барақсан бары қоғы, күн серегер келен, күн өйін тұтан баран, оны рұхыл жоллақты қолыр бұты біттен. Онтан 6-10 сұллаға білі жөйіп әрәселенер, 6-13 сұллаға күн сүреттен барар. Мен барақсан 33 састағар, 6-10 қалан қалар. Оны мен түрден ағығыр, түрден ағы сағығыр күн сүреттен барар. Дүрім нағыл күсті қолыр бұты. Оның мен құрық көтер әбітім, ол күнен бара мен бүгін ұштыл күні. Оның қайттақтыған амын мен ұштыл күніттен халықпын бағарабын. Олық бұты бар бігегей түріп біттер бітеттен, олық бұты ұстатығар бар наставниктар бұтыттан, ұшталар бұтыттан. Әрі туғы бар өтеуіні мен қолы бұра бұйыл әттуін бір хасқын туғы бұтым, ол туғары мен ұшталар бұн. Үтікті қатыбын. Келер туғы үшіғе ұңыр бұттары біттен. Қолы бар 6-10 ғылларда қаса қайырегер хақатла олық өре тұтылды бәт. Әті, оптуғыз кеген тоғы хақылы ғанарғат ең күтті. Семеленер әті біт. Ол кәмінгі мен өн түрдіс сүрбен өмеді қосқы олаған Мария Петровна Бубякинаға. Онтан екі сиен бол бұт ұшталым Галина Николаевна Панаварева қалағым салай әшістеті. Оны саға олығын білбет, тұғы серегер салғынын Ұлу қорқын командатығар, жұрапчен тернәт ұсколатығар етілеммен. Бүгін ұсколым, үкі ұсколым, онына сақатылығы ұрыптан Пырыскөй бағанымына Конешниковаден өтеуекін ұштылғы үкі школағым өйверен әжі бұтым, музыкалынығы өйверен әркәммер. Оның түріп бүттерім әлбәк оғылақты болалар, бары түнен жарықты хатығылары біт, музыкалы школағын беренлер. Оның түрі ебәр ағы бар, ұхамей, олыққа бейген өретәші наставниктер бұт кенер болалар. Мен жөнім наға қылғыз олығы олар бұттар бе, әддебәт олайы қалып бұт. Ол ғанан баран әлбе құтығы қайшысты партия түріп біттер біттен. Дәне әчі, Татьяна Афанасьевна ұлықталынан олар өркейі болар өйтінде. Осы бүгі көрекшілер бі, білген маңында әттіммен санаға бар, әйгін бары белелілері бұл Татьяна Афанасьевна. Ол күні мұтық бі әме білбет жоңы әрі еққайын. Қотығы сұлыс туғынан кепсе еққайын. Текерген туғынан кепсе еққ Жамбастан өлі біттіктен халық. Қанық беріне бір ұтайдырын үнтерергілері болады? Мен Жамбастан радияға 6-10 ғылға қос қолға келбетім. Оны ол ұшталым, Мариптона Бубякина меген радияға ұпыта. Осколаттан бұл? Ағыз саспытта мен эфирге тақыбыдым. Ағыз саспыттан? Да, радия тақыбыдым. Онтан болмағына тұққа телевидения ғаңар ұллатын күтірі. Виктория Максимова, онына Лира Белолюбская тұрнақты кенері көрен долгуен, оғы беретін үйтін. Ол қасылдаққа? Олық амбастықа ұлты оң сайланар түген. Оғы беретігер тақсы бұтым мен. Онтан ұлы эфирге бар бұн. Оны бұ кеғы олығы, олық құр бәлемнер күрдік әбет. Бұ кәнеке мен білеген 300 шекатты үнші оғыны күттілі әлтам дек. Конкурс, юнкордар, оныттан бүгін мен қаяндығаны олық ұмынан кәбіспеккәбін. Құрық сөрақ бітер, әді жәдер жұмытан артықпын бары бұн, қотығы құлыс бар, үйте халай әшілер бар болады. Оттағы оң сәтті халақын ағырыған кәметті. Қамнасты ғоқ, қаршыды ғоқ, оларың кәлбітті тұл бұл барда ғылдан қалбыты. Оны бігі салай әшілер бұд,
Евгений Саевна Михайлова, но верх министрина Иволорорете, манна телевидение директора Николай Никонтьевич Петров, он на народ аймтен дейтен Надежда Семену Толбонова, бу үз салаячы, бу хатугу сулуху кендер сүрэхтәвіттірі. Тауын сәтті халлаққа, бігегі жон сәргі хыллан, тоғылдан, кулуптар, тұбыз, білеген сақа ерен аға тұбызды. Кулуптар, бары куорат кулуптар, театрдарын күрдіктір. Бігі болла, ол кемге барамыд мостатын суя-хуя, кулисалары, кедерін хуя-хуя күтті кергетер әтіпет, онан сеншіскі культураға. Онына сақа оғыты ұйықтақ боларығар, оны бәйім телевизион ішік боламын, қолуыры мүн күрік салафан тәлгет әшімін. Еңеғанан әтелері қан ұсты бұқ күті бұ дейлілер. Студия күрдік, ұрас болар. Бұлым қайттақ төшіге етуаққа, мостағы ұллақына көстуте мәлтақ болар. Оны жібұт қотығы сұлығы сағалығы бар, мен жекіргенім мейхан халықаны көмілес біті. Мен оны күрі оларым өткілік, төттік, алталақ әтілер. Сені көнігер бұ әжейдері ұлыған кіргеттерін білейін, Юргияна монтажды олырыр. Кәлсекті ағатыны көлбәттің монтаж қалыр ұмын дейді. Оның өттен олы қосқолаттан ұлы, Надяғымна мен әпәке қалбыппын. Ол ғағана компьютер ұлық. Оны бартын үлі бітінен ұры ебіт. Надежда ұры ебіт. Осқола ғағаттан бітінетен бәні үлі туақпыт туақ Терапкенін тоқтабыта білеген дағыны бар. Оның қатта бұл Николай Инекен жүшкі тұттары қалар етеді. Қыз ұлақ құты? Мен тоғысты ине болы қатабытым, онтан алты ұлақ бұл. Оның ине болыр жолым, е бәйім жанырдақ болымын, оның ине жолым білбетім. Оның оттан оғы мәні кәлбәт, кетекергенден бітім. Инжеске кейіне күрдіқ, екен ұсалдан Мұсалданлар, үйкен сәсеттілер, оның білі сәттілер, құрып күләтшімін. Және мен бұна үлхет жөзіға мейін таптығырер жонлар керген ұланлар, ұғынлық әккеретен керген ұлбыттара, үйкен ұғынлық әккеретен. Мен алтап-алтапын барапын бәйім үйпітім, елі қағам әрді өлінлер. Оның бапшы текерген тақымақа қалықпын өбіте. Үлен-үлелі Оны мен бұл күншірігер кетек әрген таққан, ұл болан, оғыл онан, білген қос әбе болан олар бұл. Мен әмін мен ұнттан жыл қабар мақтаны бұл. Әп, бұл алта оғылар құтын барытын, телевидение... Бәң дөріп бүтін бөде. Нектеден үйдек бұн әбі да. Үйталлар әжемдер. Бұл үлен үйігер Ауспеддан төріпті. Оттан ұны күрдік. Улахан әрі қобынғы тағыз егерлі олар бұтым. Оттан бараларын күрік үлі еретім. Отты күлтура оны бұ біға ер үлі ғырақанын ендігер бір үші өйдәқ де. Қайтақ графиккін біләған. Енеген ол бұғығығар бара нәмтәрәған, ол бұғығығар астығын, мейін жонлар ас астығыр дуа дейілдер үйін. Сұғымен жетер ұңырыры бұл о дуа дейін. Үйтір жон күттәу алыр үйін. Оттан алты оғыны ұрыққы кәмге біленгі күрдік, кем дағыны асса қастан ұлба сәсіпет. Қанды да прашкенген хоқ, бара тәл егінен, елегінен астығын, елегінен суяған, оны бараларым күсіңгітін күдің батығынлар әдден. Асылғой дағы яқ, дейм. Хоқ болды әдден, кафеген ағай. Кафе дағы яқ. Бұтын бұл ұлыған оғылыр бар намақтаны бұл. Нүргіянам, Надям, Мишелім, ұлық балтыларым, бараттарын әдесі. Білеген әдер әбәлер кенелер. Сәй баты, бігі Надеждалың күтті күрді көпсетен ұлық. Надежды күрді күйен түңінен көпсәрі. Аты мен бәйбін өйдек бүттен біле ағам тұстық болдаға дей, ем күлтүрілі әді. Күрутын спортзалға барғын, матқа ғаджын, матқа да тұяналаған, күрдікса да кәнер тұяналаған дейбі күрдік. Даже бігетір әуі бұратым мамықы мәдеруқа барар, ем болдаға дей, ағау зборға ғаджар, оны бұратым мүшелетер әді. Мен мамам қолыпқа кейіне көрін үшінен бәлдейді. Кейіне көрін бү Папам була на жвачка галач. Москва. Москва та жвачка. На нуле дивдин капсирите. Отон би онтон бо ики сака потен кетер папа вот ти була че кер агор дах пети тен оно музеј го леди дите соттага дружба музејгар он на менар крутон култура искуство джанун кетер да сурјачилар пајеттар меладистар агор дах пети тен нар манник. Джан кербет джанун кетер или харак петен алтре манник керен бидгал тен чајден хансен Онтын болағына... Аны қонығы бұғытын көселдер. Құрыл кәсінісі құқ болағына түхілге жән программаны. Манна. Бері. Оны болағына
театр дыркытыр лерин болла ди модельер дыркытыр лерин эте анын хайдыбын хайл бах хатыр ол ханы телефон сотовой хох болла ди аны тоң селдер кире келеле хип мама хаска келерин бидер болла хатыр мерне ки аны аны тоң сил дактырны мен ки гайдын хок кына мен хайлара кел мана кел хок тагы деген долу ям ки аны ки мере мен орта халматтан келген мен фонтар режиссёр болгон мен болгон режиссёр болгон күнү ба мама келердин кетен олорлар ингин чай кутага ниген болла ди ол бехер кепсе тагы ниген Антон Августина Филипповнан хайдыбын хайл бах баулар баллар этеллох Барты тинник легендалары эле харыкпытнан көрө хартак бүтте. Ону мамалар оңорон тахардам ди. Ону билен жыл хабар нахам мактанабын. Бу төһө даны күддәк төбүктө колоңолор бүтүн менер мен жаллак кейбин ди. Ханны билетерге тары бу жанын бара атта холла жан болулар. Августина Филиппованы бехе Мариетта Семеновна лыгын. Оло хынырка хайрахан кемге ким Миронов эмеже мылак бүтнүр баболлан көмөлөхөн. Зайцевка жүйіп бит. Ол онына болдағына Любовь Ильчук, Швия Север ательелер бары кені таңған барытын тек биттері. Бігі Зайцевка жүйіп бит. Кеніне онын бастықы қардыйтын оңырын, бастықы продюсері болуын болу қотыртағыта. Ақытығы солыс тұға болды. Орденін кавалері болды. Үйеребін. Тәрібіт жекергенім фестивалдарыттан Нажежа Семену Толбон болын көрі-көрі үйеребіт. Білеген ол жекергеттер барыса, тарбаға баттанар үлігет оғылырдық, үте маңы жон болылыр. Оның ұттан мен әтектің бағарыпын әлді қоғылық дейін жол, тек орғыр әтелілер дейті еммәт, түгіммәт кіжік, финансовы наға дейін мәккін, түгіммәккін. Құрық қатшы айданы, қайдақ ағаяқтан әлбәтіған дейін. Қайдақ кемі тоторуғын дейін, қайдақ маңы тіктіңіндарыған дейін. Оны мен қолабыра мағағынға кізік олы қаджават еңебін. Барыта әрдеттен оғылырым қырардақтарына берейлер бұстарығар. Хас болды дағыны әрге таңағы дейін мастер жоңы күтті білсебін ағай, оны берен. Сас ұжы күхін кәтер шубалары, бергелері, барыта бәлем болар. Меха қайада қотының барақсыттары үшен үші өйдендер әті өлі әт жөн олғының баран. Қайада қовар бейін асқыны байбатақ, бейін шубаны тік бәтақ тәрі. Барытын қайдары бәйбіт сен жаханан, онына қағандағаны мен кәргеттер бүн кетер оғы таңығы көрді үйдер бүн кемді көрбәтіғы болу, барытын әлді жаханар әті өт. Татьяна Фанасиевна, олыс энергиялақ, барытын бәйті бұлу отталы жаханылары болу қайдықары. Сандара жиен оғыбын күттірі туаққа бар бұп бұтса. Соғыру кәргенім, оны қара күйім болы Москваға. Оны Сидор Афанасьевичтен ке, өксе көлің ол өксе түгін көрдіу барыр бұтығар, ұңығар барыр бұтығар аяндан еген. Сидор Афанасьевич ке сандары көпсірі. Бұл мен балтым сайыны бірге әтін кетәді жау. Бұл мәрі кімейінер әйелі құрдық бұл. Ол кемгетте үйгістеған кейі раз күтәнінік олыпты болады. Тұғырған ағыз кемінер бұл. Құты үддәң. Оның ұттан қайы бағарыр дойды бұттан. Қайы бағарыр дойды бұттан оғы бұға кәлем бе қолы сөретілер. Оты конкурсы тәрер бітер болдағын өттен бәйім күлтүрілі әйті боламын білі опыттақ болдағым де. Ол конкурсы тәрер менен әмін пайуты танцуы дети севера, Народный театрдар фестивалерін бартын бұл телевидение егер. Семья года. Бартын народ әйімтін жетті, бартын тәрер әйті біт. Оны бұл саға телевидение кітары белгілілер ә Жон санаты төпсер, күп күрекі оғырдағыттан күрдер сағығар барыр дейірі, бұ бары сақа телевизиянеті күйістек болдағына, сақа телевизиянеті сақылы саңардар болдағына, үшігейге ұғыяр болдағына, ошығын әрі нұрот-нұрот бұйытынан кені күйірер. Ол ең мен қотығы құлыс бұн тәрер бер, мен хүйелім хорығым, Ты қолыбырынны бастықызды қаңырай жанлар балар әті. Қайтақ бұл күп күрекі сыңсыран оғылыр ән театр опера балет ағалаған. Тоғы хамы бастың театр. Просто дүкті ұстыне оғы ене дейден. Хамы үшілей барыта оғы ене болуқтақ. Оғы оғыр дәғіттен бәғу хағы көрбәкі барыта кәрені көрен ұлаттығына түмсілек болар. Кені ұйықтақ болар. Сенаға тақсан тұрарға, қайтақ саңырарға. Бұ ағыз ұрыт опера балет театры, дворец, Нуша театры, Саха театры, барыта тобыс толыры көрәші болар еті. Білім бола көрәші культура тұқыраты қолар еді, оны эфирге тақ көпінен әтеяқтан бағарып. Әйгі көрәшілер бар болла қытына бейгі бар бұд. Көрәшілер 90-30 тез қытына дәрі таққыр, виртуалына оғыға энергия бер бәкіт. Ол емен виртуалыны олық сайдар үшігей.
Олганым барын тырнакты көрсү, тырнакты кепсети. Мен жонтон мен агыл бут фосфуда огор эни жерген бербет. Энилигинен асты олор бут ахын, мен тик бит таңахын, мен тутан көрбөт. Эн огого сөтүлөп бидин ол иес. Тик тик таганы олосул хан кылатакын. Бу саха огото сайдарыгар. Канны кара ыпырак улустан келен бу улахан республика бит улахан сыны теркелен турарка гавер даган ден республика үгүс элбек оголору керди. Аны саха телевидениеде күйөн нахтар. Колу бар мен тарияшер боллам ди. Аны мен тариемен ол кенерге шө условияга телевидение устур условиятын тарияттым бу. Колу бар мен тогогон жылдардагы японский телевидение келен устан бар миген араз өлө аңыр бута. Соттуга жок тарибитим мен. Аны мен телевизиончик боломун жонтан атынык белем дейбин ба. Батта, кол бара мен эки тугу көрөбүн, түгөгө көрөбүн. Аны ол Япония бийине касылыңдар буттары. Мен оголдору бетелер тоо бар батак бут ите тоо бар батак бут. Японияга дия. Сөп кидик тагалар киндах битне, допустим, бу мен тоо хан алты алга дигине бем осколун битерим баран юридическая кирех мар бутум, менеджер кускайга. Оно волнагана ием ол Агустина Филиппованы 96-га жаж битера зайсыпка онна Санкт-Петербурга. Онда келен баран этер булдаден, канда да мында егуга кит баккын, учеба корып бар, онна баранган Санкт-Петербурга ерінен, онна ман життер кредар жандар журналист болангын, эй, юрист болангын дир. Хам ман життер кредар ән журналист болангын дир, журналист болдах ош культура эргетигер ин кире кыннада ден олох күгүнен киллер онна бәйді бар. Оттонда дағында департамент бар болан, Михайлов өшке бейін амақтаны бұд. Ол кемдерге кене Әлбәк оғылықтырғы толуына дейін, туық бары хатаға, департамент бар болын. Әлбәк оғылықтырғы бар. Оның өрен нақтыр әзі білеген. Проезд, стипендия. Бүгін өренем де мен әп. Ем атарын бар бұта. Оның бұлағына тием мен қаш күн айы түйбін. Та-та-та-та. Тоғы? Оғылыр бұн ақтан балтылар. Бұн ақтан осколатын бәбі көрдіқ бітті. Жомын ақтан оны бұлағына әриер. Ашаға бар әрек дағына бұлағына үтілгін оның алу. Хата аңар баппын дағыны. Оны маматер бұлағы. Үтір бұлағынан әрек бәппін дейір. Олай мен. Біттен дейі атығы. Оның бұлағына. Әйін мен басшы пінден жаға өрек қығдар үджігін дейбітер. Басшы өле ұстым. Ол кемге 96-ға күхін дейбіт маян қалбыда. Оның қығығаны Әпіде көнікуға кілбаққын дендігіне. Онтан наға ұтаннақ кетірді қайдақты тоғын әтті халға февральгі көнікуға бар арайы ұңырда. Билет ұлбыт, дөрші билет ұлдым, кәләғын кетірді, өрім олық мұңыра қоқ. Онна кәләғын жүрді бер. Тоғыр қалбыт әкендірден таңа суян, қаян, жағайық көнікуға бұтыр. Онтан арай б Әрейдім туғары. Чымынданы мейін білем, мүмкін білем. Әйін кәтірі көпсетейлі әппін дейір болады. Бұдейін болағына баран қалық мейхі көмілі өққынады дейді бұл академы. Мен бұл проекторда әппін, бұл баларыны жүзді. Жонлық сағалаты. Сағалары. Оғылырғын балтыларғынан көрі өққынады да. Өпсенің тірәйінгі Ол бағар ұлық бұтын, ұлық нағалар бұтын. Анныра атақ бардаққына әйме әжиме мен өрін әдер болғады. Ол күрдік жанның хағалауы бұт, атақ бұпаларыны жүздаға бігі алтығы бары тұқ бұт. Күттік астақ. Қамнашыттар. Қамнашыттар. Ол мәні көмілі әтшінен сүрдеқ бұт кейін ауып бұт арай, әйгі бұд үшай болағады кетірін ішілді, енің бір атым кәліғай. Бұдан ұлық кәліғай дейір, оны тұқты бір үйіраға жүрбітістен мәні көрер өрі болдақ бұт, ол білі көрер әйгі бұдден сүрден, оның қанды әйін ауылғандық жүбатақ жанлар оның атаққан. Сәп, білген тұғаттырытын, бұл қотығы сұлыс тұғынан қырдық білсет әрие, беге көрекшілер бітер көрдірі қиын, ағаяқ мүйтелек сюжетті. Жол сюжет кәмер мен капсил ұрықпын әп болады. Капсил ұрықпын. Михайлы Феншик кетін жағылаққа бұл қотығы сұлығы көрен академиеті тәрек дебіті. Академиеті туға үрдәң әлбәк, туға салаты. Ол үлебет қамнасты түрді әшеддік барды. Ол қамын бұл білейім пандемия кәмер. Бұл мен олық самый күсті әжінім болар олар коллективім. Оны верен әшім Сарғыланы Лебедева, Биргөл Әләбік коллегам Светлана Хрисамповна. Оны тұн олық бар Биргөл Әлән кәлбет Тамары
Константиновнам Татьяна Просимова. Мана таханан жабу саха народун тоқ бар шымшаколерин, барларын олары көрүнлерен бу мөрди хиден Асен Сергеевич көрсөлөрө. Онна тоғон асаллаха кене сапиго лели хиден хан ол хан бириштер кене калан туттар бута. Аха. Бегүлөп тер хан расптар Асен Сергеевич круг оголорго көрсөйүгө туттан санаатын эттен төлөптөн хүддах кынаттыр. Онда та биге бу республика бит Майхалев иштери бит болан республика президенти Ыйтархандарын главаларын президенттерин правительствонун урактарын улуха келдери бит болду ди. Вот. Эмне гана анда то бу омук сиригер бага тахриптылар. Кас сиргер хартты ди Оксайнан. Биге Америкага, онна Австралияга жебатты бит. Новая Зеландия. Вот аттан бу надежда ЮНЕСКО. Допустим, беги хагал бутерол, он там беги хагал балтелар бут ведущий дулар это, и ки айталах сандар ведущий дулар кравра бут микрофон тахачина инди бу кутубу, бара осколане бидерен университет кирихти дар дулда улелхер тахтара ди, ану тарам була тау ханага султан беги уже манна кораккер бол бака улустранан карьера ди бит, ол анна волана бу унвака бут бәбіт бұл ұнвықағыт олық сұлай масына берен мені пытывысқынан тейілден Афанасий Иванович президенті ұнтың Харлампин Азарович кемнергер бүйге олық күштәқті күлілер бүйді. Оны бұл әді бұл үкі бүйде инженер, үш оператор, бұқ режиссер, режиссер олық сұлай қалың команданың кейәтші бүйді. Ол оғылары мен біле тардар әді. Білейін боланы хоғытаған тиен келді. Ой, хоғытақ келіндәм деп күрдік ұрқу, ұрқу әді келдер келді. Ұрыт олақ мұлқан қалың командының келәді келді деген. Ол оғыланы, конечно, білейін ұрқаттарда. Онтон ол ұрыт дағаны қайда қарайын, наға үрді олар айыннан дейеміт оны. Түнікке кәдер әттебет қасыдат ағысқа түптірі қандыратын ұлысқа еңгір әттебетінар, айында ең қадарын тірейхені байкамдарды. Сылға хүрбет өт ұлығы көттілі ерін. Атына ден дұпыстың білген ұлы қарай ұлар, қат білі мен ұжы хүрбе әтті ғыл ұғылыры көтірілі әтағым де, оң әтті ғаспыттан бұтердің төт оғалар, оны зүрекелер бұл чақчылар елдері бітсеп. Білі ұрыт, оғы болағаны күттен баран бәтін күтті күтті бұт оғаларын кейден залғы кейден әбәт көрір әді. Бұрақтар кейтін? Біліңе түріппіттер де руководителер дағаны ұсырын сарлайатшылардан нар қысанта қалар әді. Оғаларды, оғаларын ұлылар жабардылар. То есть атын оғалары көрбетті. Өйе бір. Мәне біреме біт ер болла түгөт яқтын бағарамын. Тұстықтары мен мүлтәтілер дейлерді. Бұ жан көрбет болла. Урут поллағына мен қолабыраза білеген көркен тұхынан, олақан білейлі ағдандар көл бәк выставканың ұрып, олықтырын өретебен, режиссер бұйытынан тәребен, ол онында поллағына көребен, народ көйе, көмел көйе. Кенелер қолабыра болық, тұннақ, жон әйгетінен, біле оғуқай жыңнақты әлбәк қиы, ұғынның оғуқай датығаны күйі көтерді. Көтеғым де. Ол энергия бітей тағыс болды. Тұстықтары батыңайдан әлбәк зеречел көрбет, ұрыққы құрдық барнық балейден, халғынынан көтеттен тағары. Бұл саға итағалегер ол наға күштәқтік барып да. Онан бола бігі тұғынақ, түхетіңін олы қайды бітін ендегер сақалар, бігі күш біт сұтар әті, бігі хатан істер бітігер, сәңәрер бітігер, энергия бітін бәстер бітігер. Онан бола қобыра білген саға телевизиянетін бұ алтығын ғылынан күйірттіқ бітіне, өстсі күйірттіқ бітіне, бұлақ тұбыстық әде, аны көйені кітті тәбістен болды. Онына бі саға үс күтін күйірден бердіқ бітіне. Тоқ бар тілікті ғылай әшті барта саға телевизиянетті сайдығыр, оғы күрір дәғіттен көміл өстіғіне, тоғыра оғы қатшы хоқтен олар орға әлбе қойнаты хоқ. Бар оңыр оққанады. Бейі болағаны қолабыра бұл телевизиянен әрі олар бұл, бұл қотығы құлыстар. Онтан бары тәрі әмбетін барытын нұрғыт көйінен оңыр бұл. Төріппеттер ұзыныстарынан, төріппеттер бұл мұхерегер қашчыны төлілерінен. Онында бейі қолабыра 5 миллион әк проекті, 500 рет түхіншіні государствоттан ұла бұл. Бұл үйде бұл бұраш бұтығар. Оның эфиріне береме бет. Бұл беге байбет болар, қотығы ұлыстар. Оның әбейтін тәрілді, оның бұл ханға қалай ашылар, оның тәңгі бәхіп ұрқу Николай Егорович Андуросов қолы бұрын. Қолы бұрын сұнтар Яковлев Георгий Петрович қолы бұрын. Чүріпшеттен Амосов қолы бұрын, Таттаттан Сорып қолы бұрын ұлықтырынады. Оғы тұғығар Владимир Семенович Паскачин, Донской Михаил Михайлович. Өне ғанан болғана беге
Bu birime bitti bu kadar. Birime bitti. Bütün neler oğulara min bir yitinliydi. Bu hege hotugu suluz proyektten taksıbıt. Александр Эмилианов. Кени боллагана испытуттан кытты бута. Тутаччы те. Ол тутаччы бутен беге о хоту холыска кыттатын кытта халаячы те. Наха талан накын же музыкальный гы киллер. Ологолар ян халлы. Ологолар ян халлы. Онды кулар ибы тогой бэх. Онын Саха театрын, Саха театрыгар артистар баалар, опера балет театрын, отушча кейте, эстрада театрын аңары жетак битне. Сонна культура халаячы кыттачы. Чыры Татьяна Афанасьевна, Надежда Константиновна Бейгер. Анатольевна. Анатольевна Константинова. Бейгер кәлен ғылжыттау күтір тілдегі сендік мақтана бұд. Күдік тағын онына бұ кәлен ең юбилейдақ күнінен егіне дейдегі сендік ғырдалі. Егіне мен. Хәм жынтың күнді көрәчілер бет, беге егіне күтті анығызғы жетперге көрсек бөт. Түм сөйләк бұл оқайын, бар жаным. Үбілен. Онық. Сана мағатына, күймада қатыр ең кейінің еткесі дәйді.